Lamsogo tinin koktumawo tinin koktuma wngkha Tulasikor amchai belai kheno tungkhlalaijak tamoni hinkhe BJP bai tipramotha belai kheno bulaimani bisingtwi party office tei bike rok bokhok tabuk mangpili kasajak tamo hinkhe kwchatai tongo hapang khajak hapango thansa khlaiwi hapang chalai tongmani jorao aboni bisingo sal kisisa swkangno election result angkhornai Lok Sabha ni to phano BJP bai IPF ti kathalaijak phano bulaimani thaglaiya chwng saimano bodol kaisao kerosene bai twi daphano borok thansa wngwi maya janijak pat abo haikeno tini mangpili kasai phaikha Tulasikor amchaio BJP bai tipramotha belai kheno bulaimani koktuma lukorok belai khe wanajak tipra hasteni thungrung mwkhang biango naharjak sal kisisa swkang result angkhormani jorao bahai wnglaino abono twi lukorok belai kheno uansuk laiwi kwmanglaijaak.